Үтүө күнүнэн, мин аатым Кирбашаркин Михаил Владиславович. Кэпсиир темам Аҕа дойду Улуу сэриитин кэмигэр саха саллаатын харыстаабыт маллар. Харысхаллар, харысхаллар киһини харыстыыр араҥаччылыы тэриллэр буолаллар. Былыр оҕо биһигэр эһэ баппаҕайын хатаран баран иилэллэр. Онтон сэрии кэмигэр харысхалы тутталлар этэ дуо? Прохоровка диэн Белградскай уобаласка баар музей экспоната. Сэриигэ ыҥырыллыбыт саллааттар дьиэлэригэр илдьэ кэлбит харысхалларын көрдөрөр экспозиция баар. Ботуруон бастакы обойматын хаалларан баран дьиэлэригэр төннөн баран ыталлар. Сорох дьон кэргэттэрин, оҕолорун кытта хааскаҕа түспүт хааскаларын илдьэ сылдьаллар. Онтон сорох дьон «Жди меня» диэн хоһоону укта сылдьаллар. Саллааттар муос медальон биэрэллэрэ, онно саллаат туһунан информацияны кумааҕыга суруйаллара. Муос медальону паспорт смерти дэнэрэ, маны саллааттар төттөрүтүн сөбүлээбэттэрэ. Летчиктэр харысхаллара. Летчиктэр портсигар или зажигалка укта сылдьаллар. Онтон Борис Макаров диэн бомбардировщик скрипка уктан, уктан баран көтөр. Онтон Леонид Канченко диэн Советскай Союз Геройа самолетугар фюзеляһы кутуйаҕа сырса сылдьар куосканы уруһуйдатара. Архангельскай уобалас баар Котловскай кыраайы үөрэтэр музей биһигини санаарыҥ диэн фотопроект быыстапканы ыытыллыбыт. Сорох саллааттар курдарыгар кириэс суруй тиктэрбиттэр, онтон сорохтор хаска дьонун дьиэ кэргэнин кытта түспүт хаасканы илдьэ сылдьаллар. Онтон Саха сиригэр Иван Егоров күн-дьыл ааспытын кэннэ кинигэтигэр Ылдьаа, Коля Куротик уонна Тууйас кэпсээнэ. Ылдьаа эриигэ барарыгар балтытын тууйан илдьэ барар, саныы сылдьарын курдук. Онтон сынньалаҥ бириэмэтигэр икки нуучча туста сылдьан алҕас алдьатан кэбиһэллэр. Ону Тууйаһа Коля Куротик ылар уонна килиэбинэн киэптиир, ону киэптээн оҥорор, абырахтыыр. Онтон сэлии сэрии толоонугар киирэн иһэн көхсүтүгэр туора маннык күүскэ охсор, онно аахайбакка да салгыы сүүрэ турар. Онтон сэрии бүппүтүн толоону бүппүтүн кэннэ үрүзээгин арыйан көрөр, аны тууйаһыгар ботуруон иҥнибит. Онон саха иһитин нууччаны быыһаан турардаах. Гавриил Иванович Макаров Дьон Дьаҥылы. Дьон Дьаҥылы Япония сэриитигэр баран иһэн Евгений Онегин кинигэтин атыылаһан. Эмиэ үрүзээгэр укта сылдьан сэрии толооно киирэн иһэн эмиэ күүскэ туора охсор, эмиэ аахайбакка үүнэн Онтон эмиэ сэрии кыргыһыы бүппүтүн кэннэ эмиэ бу кинигэ быыһаан турар. Саха суруйааччыта Степан Афанасьевич Саввин Күн Дьирибинэ. Күн Дьирибинэ оҕотун этэрбэһин уктан барар, 4 сылы быһа анаан сыттаан оҕотун саныы сылдьар. Ол курдук Күн Дьирибинэ сэрииттэн тыыннаах эргиллэн кэлэр. Бу Үөһээ Бүлүү хоротуттан Семенов Гавриил Степанович сэриигэ сылдьан фроҥҥа Саха сириттэн кэлбитигэр баһыылканы түҥэппиттэр, киниэхэ куобах үдүлүк тиксибит. Куобах үдүлүк Бүлүү куораттан кэлбит Михайлова Мария Геннадьевна диэн суруктаах эбит. Саха саллаата бу түлүгүн харыстаан кэппэккэ түөһүгэр уктан илдьэ сылдьыбыт. Дойдутун аҕыннаҕына ылан көрөрө үһү. Онтон сэрииттэн төҥнөн кэлэн баран бу Михайлова Мария Геннадьевнаны булар уонна иккиэн дьиэ кэргэнинэн доҕордоһор буолбуттар. Егоров Афанасий Егорович, Буучас, 1994 сыл Харбалаахха Чөҥкөҕө олорбута. Бааһынай, холкуос туруу үлэһитэ этэ. Сахалартан эх, хахай Харбалаахтан хаамыы кырдьаҕас киһи. Эриигэ барбыт, уже эһээ буолбут киһи. Сиэнин сыттыгын илдьэ барар эриигэ. Эмиэ аһаныы дьэ курдук хомойуох иһин эргиллэн кэлбэтэҕэ. Эрии бүтүөн иннинэ өлбүтэ. Түмүк Арыт саха уолаттара айыыһыттара көстөн ааһар түбэлтэлэрэ. тахса сатыыллара, ордук кимэн киирии иннинэ аҕай утуйар икки утуйбат икки сыттахтарына маҥан таҥастаах айыыһыттар көстөн алҕаан аһара, сорохторго хомус тыа, кыталык ырыата араҥаччылыыллара. Ол туһунан оччолорго кимиэхэ да кэпсээбэттэрэ, тоҕо диэтэххэ, айыы абааһы суох диэн иитиллибит дьон этилэр, болҕомтоҕо диэн баһыы буолар.